loko lawang acel ki mic ducu me pig wang ki mic mo keken me nipo pi tic matek ma Dokta Martin Alipe otimo omyero ocit i dero kwan. Ci dong wan wacako gin ma walwongo ni Dokta Martin Alipe Scholarship ma tye i te dero kwan ento ocung pire kene. Jo-ni eni ka kiyerogi kilwongogi ni Dokta Martin Alipe Scholars ma nyutte ni lim eni nongo obino ki i ot pa Dokta Alipe onyo lurem Dokta Alipe ma gumito nipo pi en ki pwoyo tic matek ma en otiyo. Ci kobedo anongo lok ni en i but i but dero ni enoni Dokta Martin Alipe Scholarship Fund ma bibedo pi Dokta Martin Alipe Scholars watye dong kombeddi ki milion pyerangwen, kakare, milion pyerangwen ma meno tye i te dero kwan, i bolo me dero kwan, ento tye ki nying Dokta Martin Alipe me nipo pien ki me pwoyo tic matek ma en otimo. Ya meno lok ma kobedo anongo. Wupwoyo tutwal, wapwoyi.